Poliglotski način. Učite više jezika istodobno. Tema lekcije. Kupaonica. WC školjka. A toilet. El inodoro. La cuvette des toilettes. Die Toilettenschüssel. WC daska. A toilet seat. El asiento del inodoro. Le siège des toilettes. Der Toilettensitz. Toaletni papir. Toilet paper. El papel higiénico. Le papier toilette. Das Toilettenpapier. Držač toaletnog papira. A toilet paper holder. El portarrollos. Le porte-papier toilette. Der Toilettenpapierhalter. Umivaonik. A sink. El lavabo. Le lavabo. Das Waschbecken. Slavina. A faucet. El grifo. Le robinet. Der Wasserhahn. Tuš. A shower. La ducha. La douche. Die Dusche. Glava tuša. A shower head. La alcachofa de ducha. Le pommeau de douche. Der Duschkopf. Kada. A bathtub. La bañera. La baignoire. Die Badewanne. Bajd. A bidet. El bidet. Le bidet. Das Bidet. Ogledalo u kupaonici.
A bathroom mirror. El espejo del baño. Le miroir de salle de bain. Der Badezimmerspiegel. Ormarić u kupaonici. A bathroom cabinet. El armario del baño. L'armoire de salle de bain. Der Badezimmerschrank. Polica u kupaonici. A bathroom shelf. La repisa del baño. L'étagère de salle de bain. Das Badezimmerregal. Držač ručnika. A towel rack. El toallero. Le porte-serviette. Der Handtuchhalter. Kukica za ručnik. A towel hook. El gancho para toalla. Le crochet à serviette. Der Handtuchhaken. Zavjesa za tuš. A shower curtain. La cortina de ducha. Le rideau de douche. Der Duschvorhang. Prostirka za kupaonicu. A bath mat. La alfombrilla de baño. Le tapis de bain. Die Badematte. Ručnik. A towel. La toalla. La serviette. Das Handtuch. Ručnik za kupanje. A bath towel. La toalla de baño. La serviette de bain. Das Badetuch. Ručnik za ruke. A hand towel. La toalla de mano. La serviette à main. Das Handtuch. Krpica za pranje. A washcloth.
La manopla de baño. Le gant de toilette. Der Waschlappen. Ogrtač. A bathrobe. El albornoz. Le peignoir. Der Bademantel. Sapun. Soap. El jabón. Le savon. Die Seife. Sapun za ruke. Hand soap. El jabón de manos. Le savon pour les mains. Die Handseife. Dozator sapuna. A soap dispenser. El dispensador de jabón. Le distributeur de savon. Der Seifenspender. Posudica za sapun. A soap dish. La jabonera. Le porte-savon. Die Seifenschale. Četkica za zube. A toothbrush. El cepillo de dientes. La brosse à dents. Die Zahnbürste. Pasta za zube. Toothpaste. La pasta de dientes. Le dentifrice. Die Zahnpasta. Držač četkica. A toothbrush holder. El portacepillos. Le porte-brosse à dents. Der Zahnbürstenhalter. Na flashcard Zluna dostupno je više od 180 tematskih špilova, a možete učiti više jezika istodobno u bilo kojoj kombinaciji koju odaberete. Skenirajte QR kod, otvorite ovaj špil i složite svoju kombinaciju jezika.